арма өнер сүйер көрермен. Жаңа жыл алды, бізде күнде мереке бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Жылқы жылын тәмамдап, жаңа қой жылына аяқ басар шақта баршаңызға жақсылық пен сәттілік тілейміз. Өнерлі көрермендерімізді тануға сіз дайын болсаңыз, біз бастаймыз. Yeah.
орталығының тәрбиеленушісі Қарлығаш Қуатова скрипкада өте керемет ойнайды. Ол «Ықыластың» әні «Жескиек» Ахмет Жұбановтың «Қарлығаш» Ақсиста әндерін нотасынан жаңылмай орындап бермек. Ендеше скрипкалық әуендерден попурри тыңдайық. Баршаңызды күлі жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Жаңа жылда жаныңыз жаңа нұрға бөленіп, ойлаған мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Ал біз өнерлі өлеңдеріңізді таныстыруды жалғастырамыз. Оқушы орталығының English Club ағылшын тілі үйірмесінің мүшелері өз үйренгендерін ән арқылы жеткізіп бермек. Ендеше тамашалайық. Thank you.
Бағдарламамыз осымен бүгінге тәмамдалды. Дегенмен жаңа жыл мерекесі күндері хабарымыздың арнайы саны жарық көретінін естеріңізге сала кетеміз. Мерекелік хабарымыз айрықша болмақ. Себебі жаңа жыл балалар мерекесі емес пе? Әзірге біз сіздермен қоштасамыз. Келесі жүздескенше!